Alors, Uraisen se leva. Le spectre s'enfuit, et Tarmas aussi. Le spectre assombri d'Urtona se cacha sous un roc. Tarmas s'envola, impétueux à travers les abîmes de l'immense étendue, tournant en tourbillon furieux autour des mondes enclos dans les cavernes. Mais Uraisen, silencieux, descendit vers les cavernes d'Orques et vit un univers dans une caverne tout embrasée. Les chevaux d'Uraisen, enchaînés en ce lieu à des mangeoires de feu, furieux, à coups de sabots dorés, font jaillir de leurs chaînes des reins des étincelles ardentes. Ces lions farouches hurlent dans leurs antres qui brûlent, ces tigres rôdent dans la fumée. Dans les forêts de l'affliction, les balances adamantines de la justice, se consumant dans les lampes furieuses de la pitié, se répandent dans les fleuves. L'huile sainte coule furieuse à travers les rocs des cavernes, des flammes farouches dansent sur des fleuves et sur les rocs. Hurlant et ivre de rage, le soc des siècles et la herse d'or avancent dans des champs sanglantés. La semence immortelle est nourrie pour le massacre. Les taureaux de l'Uva, au souffle de feu, mugissent sur de brûlantes pâtures, autour d'orques hurlants, dont les membres redoutables jettent le feu et la fumée ardente, pour qu'Uraisen reste à distance, mais prenne place sur un roc, alignant devant lui ses livres, pleins d'une jalousie secrète envers Orc. Hurlant et fendant ces cavernes profondes gisait le démon redoutable. Ses pulsations frappaient ses liens. À chaque pulsation, son esprit s'élançait toujours plus haut vers le sanctuaire d'Enitarmon. Comme la foudre se cache dans les plis des plus épais nuages, les nations aqueuses se couchent et se cachent au plus profond des abîmes. Puis, surgissant de sa tête troublée, le visage terrible et les cheveux en flammes, ses filles à l'aile rapide franchissent l'immense océan noir. L'os ressentit dans ses membres la jalousie comme un arbre flétri, car Uraisen, figé dans la jalousie, méditait couvert de neige. Son livre de fer sur les genoux, il dessinait les lettres redoutables, tandis que tombaient ces neiges et que ces tempêtes s'abattaient pour refroidir les flammes d'Orques, d'âge en âge, jusqu'à ce que, sous son talon, une racine mortelle perça à travers le roc, racine du mystère maudit qui projetait ses branches dans le ciel de l'os, en forme de conduit. Se recourbant, elle s'enracinait à nouveau où qu'elle touchasse, se divisant encore en labyrinthes compliqués, recouvrant maints abîmes sinistres. Uraisen, étonné, sursauta quand il se vit environné. Sous un toit bien haut d'arbres élevés, il se leva, mais les troncs se dressaient si serrés qu'à grand-peine et douleur, il tira tous ses livres de l'ombre lugubre, hormis le livre de fer. Il s'assit à nouveau et il rangea ses livres autour de lui, sur un rocher de fer surplombant, sourcilleux, les feux bouillonnants d'Orques. Et sur Orques dominait Uraisen, qui voyait son terrible courroux. Assis sur un roc de fer, il fit enfin éclater ces mots. « Image d'épouvante, d'où viens-tu? De ce lieu de malheur, quelle est l'origine? D'où viennent les feux ardents, sinon de toi-même? Nul autre être vivant en ce gouffre ne s'offre à ma vue, nul autre être vivant n'ose supporter ton extrême courroux. Contraint ici d'épuiser dans la douleur ta substance vitale, dans ces feux qui jaillissent toujours renouvelés autour de toi, tantôt comme un déluge, tantôt comme un rocher d'angoisse vive, ton horrible couche brûlant de feux incessants, au-dessous de toi et tout alentour, au-dessus s'abat maintenant une averse de feu, en forme de globes et de coins acérés, lacérant tes membres sanglants. Tantôt c'est une colonne de sable en feu qui tournoie pour t'écraser, plongeant tes meurtrissures dans les sels infernaux et l'angoisse amère. Et tantôt un rocher se déplace à la surface de ce lac de feu, pour t'emporter plus bas que les flots dans l'étouffant désespoir. Ah, pris de pitié pour toi, j'ai interrompu mon long repos obscur afin de me montrer à toi sous une forme de sagesse. Et cependant, tu ris de toutes ces tortures et de cet horrible lieu. Mais tes membres projettent au loin ces feux qui retournent vers toi, tandis que tu reposes, jetant colère sur colère, te nourrissant de visions de bonheur délectable, tout autre que ce climat de feu. Tu baignes sûrement dans des eaux de délices, sur des champs verdoyants,
marchant dans la joie, dormant sur d'immenses et radieuses étendues de nuages, accompagnées de visions de délices si belles qu'elles excitent ta fureur 10 fois plus, avec le désir farouche de briser ta chaîne et de hurler dans la fureur et l'oubli ténébreux de tout malheur et le repos désespéré. Ou bien ta joie est-elle fondée sur le tourment que supportent les autres à cause de toi? Orque répondit: Maudits soient tes sourcils blancs, que fais-tu en cet abîme? Ah, je méprise ta pitié, disperse ailleurs tes neiges. Je suis en fureur dans l'abîme, car regarde, mes pieds et mes mains sont cloués au rocher brûlant. Mais l'ardeur de mes feux vaut mieux que tes neiges. Ah, tu trembles sur ton siège, et tu n'es pas enchaîné. Pourquoi resterais-tu ici, froid, rampant démon de malheur, dans les affres de la froidure? Voici qu'un lac d'eau profonde passe sur toi, figé en glace. Mais tu restes enfermé dans ce roc transparent comme ravi de ta radieuse prison, et jusqu'à ce que, surchargé de son propre poids, entraîné à travers l'immensité et faisant irruption avec fracas, la masse horrible s'abatte en tonnerre et grêle et fer glacé venu de l'élément et t'arrache tes cheveux blancs. Pourtant, tu continues, inflexible et figé dans la rumination, à écrire tes livres. Un nuage bientôt gonflé d'un amas de neige te recouvre, toujours inflexible et toujours résolu et toujours écrivant. Ah, que sur toi roulent les rochers, que les déluges se déversent, que les vents aussi noirs que la mer te fendent, que le sang déferle autour de tes chevilles, gelant tes pieds au roc, ta plume inflexible trace cependant les prodiges du futur dans l'horrible frayeur de l'avenir. Je suis en fureur dans l'abîme, car voici que mes pieds et mes mains sont cloués au dur rocher. Sinon tu éprouverais ma haine et mon inimitié dans tous les maux des hommes qui s'abattraient sur ton maudit front gris.